Kot sa manev la, se tou, li krwar depi 6 er dimatin mo pe atann li, inn ariv 10 er, li pankor vini la. Ki se sa? Ay la la team, mo'nn fini ariv lor santie, mo trouv inpe lapousier. Inpe lapousier partou, me dir sans, mo met mo lakrem lapo dous, zot osi kapav gagn sa, zot servi mo kod promo. Alo, garson? Wi. Ou mem manev la? Wi, wi, mo mem, mo mem. Me depi 6 er mo pe atann ou, inn ariv 10 er la, degaze, degaze, garson. Pa tann travay la. Brek ki bien, bos? Ki brek? Trap sa balti la, nou ale, nou ale. Ena enn ta travay la, garson. Savedir mo azout de porsion sima, apre mo met Roxane. Me lakel Roxane selman? Gro lagrin la, swa ti lagrin la? Pim, pim, banta. Manev, ki ou pe fer? Wi, bouza, mo pe get tutoriel kouma bat sima. Ete? Mo pe get tutoriel pou mo kone kouma bat sima. Ki zafer? Mo pe get tutoriel pou mo kone kouma. Manev, aret rakont mwa ou lavi. Nek lev sa poket sima la, nou met sa laba. Mo atann soley la bese, non? Non, ou kone mo pa kapav travay dan soley, mwa. Manev! Mo gagn palpitasion. Topin, Topin, misie, ki ou pe dir? Wi, wi, wi. Bon, get sa, ena enn zafer mo ti pou demann twa la. Wi. Mo pe anvi met enn labazour dan kare dous. Ou pe dir enn labazour dan saldebin? Non, non, dan kare dous la mem la, mo anvi enn labazour pou mwa, mo trouv kler kan mo pe begne. Ah, wi, inpe spesial, me kapav fer, kapav fer. Apre sa, enn lot zafer mo ti pou koz ar twa la. E, sa konstriksion la pe koumans pran letan la, fer 6 mwa mo deryer twa. Pe pran retar, pe ale mem, mo pe peye mem, peye mem, peye mem, pe drame ar travay la, ki pe arive? Non, non, misie, pa gagn traka ou. Ofet la, mo'nn gagn nouvo dimoun pou travay ar mwa la. La, vit, vit travay la pou ale la. Ena enn manev ar mwa la. Manev! Vini la. Manev! Kot li ete? Non, li pe vini, li pe vini. Manev! Wi, hein? Oh. Ay la. Wi, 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 braye koumsa. Mo ti pe repet mo bann fans, mo ena boukou fans, mwa. Non, li fer boukou joke, li kontan fer joke. Enn bon piti sa. Hein, Manev, bon piti. Eh, bon piti li. Ale, ale. Bon, be, mo les zot travay alor. Wi, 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 mersi. Eh, pa bliye mo labazour. Rann enn servis. Bon, bon, sa. Ale. Wi, wi, wi. Ale, sa y est, bye bye. Ale, misie. Ale, bye bye. Koumsa pou koz ar mwa, ki se sa? Kot ou gagn toupe? Kot ti ena toupe pou koz ar bourzwa koumsa? Non. Get sa. Al rod mo latres, al rod lareg, avek al rod sizo pou mwa ou vini. Kot li ete, bos? Dan mo latet. Ki se sa, al rod sa laba do, Manev. Ale! Ki mo'nn fer pou merit enn manev koumsa, Bondie? Eh, ay la, bos, mo finn amenn tou bann zouti la. Tou ladan mem la, tou. Ki se sa? Ki ou pe amenn ar mwa la? Ou pe badine dan lerzwe ou? Ki se sa, ou pe fer video gag ar mwa, kot ou gagn sa? Non, ofet, mo mama inn toultan dir mwa, kan mo al enn nouvo travay, mo bizin ena tou mo bann zouti avek mwa. Me sa, mo pran tou mo bann zafer, mo vini, mwa. Manev, ou pe fer riye ou? Sa bann zouti la pa servi lor santie sa. Ou kone mem ki servi lor santie, ou konn fer travay mason mem ou? Non, ofet, zame mo'nn travay. Ou kone, mo fer part-time influencer, mwa. Influencer la, ki ete sa, sa? Non, me, mo pa pe konpran, mo pa pe konpran ki ou pe fer la, mwa. Non, be, non, ou kone, zame mo'nn travay, mwa, fer 5 an mo'nn apply, mo'nn stamp kart dan biro travay. Me tou sa bann travay mo'nn gagn la, pa mo vibe, ou pe konpran, li pa al dan mwa. Ah, lerla ou dir, zordi ou deside pou fer mason. Non, non, ou kone, premie labor, mo pena kas pou pey zim. Lerla mwa, mo'nn panse, mo pou vinn la, mo pou lev enn de blok, mo pou gagn misk, ou pe konpran. E apre, lerla, mo apel fini dir mwa, li fini met sa okler avek mwa, li dir mwa koumsa, si mo pa gagn travay, li pou met mwa deor lakaz. Manev, rann mwa enn servis. Sort divan mwa, ale, ou pe perdi mo letan la. Ale, sort divan mwa, ale, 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 ale. Mwa lakaz, bye. Ki pou al lakaz, Manev? Al krepe enn miray laba, fer enn zafer do matlo. Ale, ale, wi. Wi, be, ou touzour pa dir mwa ler brek ki ler, hein, pou gagn manze, sa swar mem mo bizin amenn mo manze. Tan ou pa krepe sa miray la, pa gagn manze la. Ayo, pa fasil sa manev la, hein? Me les mo dir ou enn zafer. Kot Arms Constructions, ou pa pou gagn sa kalite problem la. Nou bann lekip, zot profesionel e kalifie ki fer enn travay prop e de kalite. Nou rate li extra konpetitif ek nou akonpagn ou depi ou plan ziska ou finision. Alor, si ou oule enn travay prop ek san traka, kontakte Arms Constructions lor 57 06 72 69.